Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Tuan Kursi Majlis yang saya hormati, Tuan Haji Fairuz, hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik dan izinnya, kita dapat duduk sama-sama pada hari yang sangat mulia ini. Hari yang pernah disebut oleh Nabi, hari Jumaat adalah satu hari yang terdapat padanya satu ketika yang tak seorang pun memohon bertepatan dengan ketika itu kecuali dikabulkan. Banyak ulama mengatakan bahawa timing itu ialah di antara asar dengan maghrib hari Jumaat, yang insya-Allah kita akan lalui pada petang ini, insya-Allah. Oleh sebab itu, sebagaimana harapan pengurusi tadi, harap sabar. Insya-Allah, kalau tak cukup masa, biar kita sampai maghrib, kita akan bersorai nanti selesai maghrib. Mungkin di tempat ini kita akan salat asar juga salat maghrib berjamaah, insya-Allah. Pasangkan azam, cuma tak payah niat iktikaf sebab ini bukan masjid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana yang telah disebut tadi, majlis ini bukan kursus haji sebagaimana yang biasa kita ikuti. Bila ingin naik haji, kita ikut kursus di mana miqat, bagaimana memakai pakaian ihram, niat, tawaf, cara sa'i, wukuf di Arafah, melontar jamarat. Nah, pertemuan kita pada petang ini lebih menjurus kepada falsafah haji. Hanya saja hadirin dan hadirat, saya coba buat sedikit nota yang coba saya hendak perkenalkan 3 modul. Pertama sekali iaitu tentang kaedah beribadat. Dia tentu saja bukan menyangkut persoalan haji, malah menyeluruh. Yang kedua tentang falsafah haji. Dia ada kaitan dengan asal-usul kota Mekah. Mengapa kita talbiyah? Siapa pendiri Kaabah? Apa falsafah di balik penyembelihan Nabi Ismail? Apa falsafah di balik kita disuruh melontar jamarat dan lain-lain? Insya-Allah, di celah-celah peristiwa tersebut, bila kita tahu falsafah dan rahasianya dan kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari, kita insya-Allah akan jadi muslim muslimat yang sempurna. Sebab hadirin dan hadirat, apabila seseorang pergi ke Mekah untuk haji yang tidak tahu akan falsafah tempat demi tempat yang mereka ziarahi, tidak banyak membawa apa-apa perubahan pada dirinya sekembali daripada haji. Malah saya boleh jamin, walaupun seseorang belum pernah menjejakkan kakinya ke Mekah, tapi memahami akan falsafahnya, tak mustahil dia lebih baik dari orang yang haji beberapa kali yang tidak faham falsafah haji. Maaf kalau anggapan saya itu keliru, tapi begitulah, nanti kita akan jelaskan. Terakhir, kita akan juga sebut macam mana cara untuk mencapai haji yang mabrur, yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah sebut, al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Haji mabrur balasannya tidak lain kecuali syurga. Macam mana haji mabrur? Pertama sekali, tolong lihat panduan ringkas, yaitu panduan dalam beribadat.
Ini sangat mustahab. Sebagai mukaddimah, saya tidak bermaksud untuk membaca ya, sebab mungkin itu terlalu makan masa. Cuma saya akan baca sepintas lalu saja. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum bahawa matlamat atau tujuan manusia dan jin dicipta adalah agar beribadat pada Allah. Allah berfirman pada ayat yang ke-56 dari surat Az-Zariyat. Tolong ikuti. Macam biasa, minta maaf. Saya minta para jemaah ikut kalau saya baca, supaya kalau yang ingin ngantuk tak jadi ngantuk, supaya kita segar selalu dan diberkati Allah. Boleh? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepada-Ku. Ayat ini menyebut tentang matlamat manusia dan jin dicipta, yaitu agar beribadat pada Allah. Cuma macam mana ibadat itu diterima oleh Allah? Ini dia kaedah-kaedahnya. Pertama sekali, agar amal ibadat kita diterima ada syarat-syaratnya. Secara ringkas ada 3 syaratnya. Pertama, pelaku mesti Muslim atau Muslimat. Kalau non-Muslim, ibadat macam mana pun Allah tak akan terima. Allah berfirman, tolong ikuti. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Barang siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, sekali-kali tidak akan diterima daripadanya agamanya itu, dan di akhirat dia pasti termasuk orang-orang yang rugi. Alhamdulillah, kita ucap Alhamdulillah yang kita semua sudah jadi Muslim dan Muslimat. Dan kita berdoa agar keislaman kita berkekalan hingga kita mati. Ini disebut oleh ayat 102 dari surat yang sama, Ali Imran. Tolong ikuti. Barangkali khutbah, tak tahu khutbah di sini, tapi kalau khutbah di tanah air tak pernah lupa khatib menyebut ayat tersebut. Setelah menyebut Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Tolong ikuti. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Mesti. Nah, hadirin dan hadirat, Islam saja tak cukup. Ada 2 lagi syarat agar amal diterima, yaitu ikhlas. Allah berfirman, tolong ikuti. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahud-din hunafa. Padahal mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus. Mesti ikhlas, mukhlisin. Apalagi Nabi bersabda, innamal a'malu binniyat. Amal diterima berdasarkan niat. Mesti ikhlas. Dan terakhir, satu lagi syaratnya, selain Muslim tersebut ikhlas pula